Dâ'emma, Bâ? Antara buka bersama. Sih, buka bersama dâ'emma jhâ' ta' kèra powasa kèya, Kè Mam, ma' pèra' dhusa, sè la ta' apowasa. Abuka bersama, dhusa ka sè la-ola, ro. Masya Allah, atanya ghâllu. Bâ'na pas langsung ngomel-ngomel mara jârèya. Mara kan ko' parawakan ta' apasa, Pa? Mon pèra' ghun lulusan-lulusan, ha, bâlâhâ nga' bâ'na jârèya la ta' kèra powasa. Ha, bâlâhâ. Abâsaghi atanya ka dâ' hukumma orang berpuasa itu bagaimana, atanya ka Boheng. Ta' bisa jâ', Heng. Mon jhât la potongan nga' bâ'na. La santrè nga' bâ'na jârèya. La ètemmo dâri ghulina, orèng ètemmo dâri ghulina. Mon la asèkot malèng nga' bâ'na jârèya. La lo' kèra powasa. Mara kan orèng toronna rampok, asèkot malèng, mayu bâjâ. Mayu bân mon noro' engko', mon jhât entara nga' anu kèya, apa, buka bersama kèya. Engko' atanya ghâllu, bân apowasa apa enjâ'? Bâh, apowasa, Cong. Engko' rèng Islam, rèng Islam bi' Pangèran èsoro apowasa. Nga' rowa, pong-pong bulân powasa arè kawâjibhânna engko' bi' bâ'na sabâgâi rèng Muslim. Satèya kabânnya'an pèra' orèng rè tao, Mam. Pèra' ghun tao jhâ' halal, jhâ' haram. Tapè ta' bisa ajhâlânè arowa ghun satèya ghun. Ma' tao, bân. Iyâ, bân, jârèya kan èlmona bâ'na jârèya. Oh, jhâ' cem-macem engko' rè rèng Madhurâ. La terkenal luas bahwasanya Madura itu tiang agama. Iyâ, tiang agama. Iyâ, sè èjâb. Mon nga' sè bâ'na. Jhâ' ta' èjâb. Engko' kalowaran Jeddah, padahal ta' powasa. Mungkin pèra' kalowaran bânnya', kalowaran sè dâri Jeddah, dâri Mekkah, dâri Maisan, dâri Jember, dâri Yaman, dâri Hadramut, jârèya bânnya', kèng pèra' kalowar, lèbât. Ta' ngajhi, apa ghunana ta' kalowar dâri Jeddah? Yâ, engko' ta' mondhuk dâ' emma jâ', yâ mondhuk dinna' yâ, jhubârâ'. Jâ' alhamdulillah, barokah, èlmo, apasa bân-abân. Ngènom. Mon bulân pasa. Jhâ' dhing-ngèdhing can bân mon bân-abân, entar ka jeddhingnga mandi tello kalè ko', mon ta' kèng sambi ètadâin ka colona kèng arapa. Jhâ' rèngan orèng adus, orèng adus rè jhâ' kodhu bersè. Bânnè polana mengambil, anu, kesempatan dalam kesempitan mandi pas ngènom. Bânnè nga' rowa. Bân orèng konjhâng, ampèr ngaranyam malolo rèya. Dâ' emma kon panti. Iyâ. Tapè dissa' bisa karaokean, Jan. Boh. Ta' rèng polana rowa, iyâ dhâggi' kèng marè tarawih kaadâ'. Buka, marè buka tarawih, buru karaokean. Oke, oke, ayo, marè tarusan deh, ro, sambil nunggu-nunggu bâkto sahur. Apa sanja pon, Kèng? Mon ta' apa sanja dus-dus sèngko'. Bân, tamper ngomarèna. Aduh. bulâ.